Amelia et Packerite, en admirant les fleurs de serre, qui, loin de leur soleil natal, comme des joyaux mis sous verre, brillent sous un ciel de cristal, sans que les brises les effleurent de leurs baisers mystérieux, elles naissent, vivent et meurent, devant le regard curieux. À l'abri de murs diaphanes, de leurs seins ouvrant le trésor, comme de belles courtisanes, elles se vendent à prix d'or. Porcelaine de la Chine les reçoit par groupes coquets, ou quelques mains gantées fines, au bas les balance en bouquet. Mais souvent, parmi l'herbe verte, fuyant les yeux, fuyant les doigts, des silences et d'ombres couvertes, une fleur vit au fond des bois. Un papillon blanc qui voltige, un coup d'œil au hasard jeté, vous fait surprendre sur sa tige, la fleur dans sa simplicité. Belle de sa parure agreste, s'épanouissant au ciel bleu, et versant son parfum modeste, pour la solitude et pour Dieu. Sans toucher à son pur calice, qu'agite un frisson de pudeur, vous respirez avec délice, son âme dans sa fraîche odeur. Et tulipe aux pores superbes, Camélia si cher payée, pour la petite fleur sous l'herbe, en un instant, sans oublier.